Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa ia gital unboxing video-na. Iara maia ong·gen angaba gualengjokne. An bostu order ka·dangkon. Maia. Maia iara. Oh. Ian GoPro-ni battery ong·a ripengrang. Digitech-ni GoPro-ni battery. Ian ong·a GoPro. Imi ian ong·a battery. To extra battery order ka·ata manide to anga Ladakh iangna mingajokna. Ina plan ka·engajokna. To di uchide current-ba tik ong·ja. Uni gimin extra battery-de nangtela. Ian original battery ong·a ine ning·achi. Original battery-kode dam raka. Uni gimin ia anga Digitech company-niko order ka·ataro. Ia Digitech company-niko anga order ka·ata, ia company-niko. Ianiko. Uni gimin tikinina battery dong donja. Fit ong·a, tik tak. GoPro-nikon, GoPro Hero 7 Black. Ia, Hero 7 Black. On ka·enna. Oh, yeah. Yeah, kam ka·enga 100% battery. 100% battery, 100% battery. Ia battery, original battery butong ba·engjok inibo. Asole anga wal gimik charge ka·kamirangba donai aro ini a·selbandiko ong·enga. Namaijok anga iko manide emergency-na da·ode no battery nosto ong·a ong·oba. Ma·sinokro. Manide GoPro-de charge full ong·jokode, ino light ching·gipa off ong·a iane. Inode charge full ong·jok inchanchebo. Nibo ia tight ong·jok, nakpile tight ong·jok. Battery butong ong·enga aro. On ka·eniko. No, ong·a. Battery donga. 98. 100% ong·nan man·jajokide. 98 ong·gen. Ian 100% ong·genba mo 100 mesoken charge full ong·an jamano 98. Off, on ka·eming, off ka·eton 98 ong·pilaigen. Indi daka. Battery namjaenga ia. Original battery. Cha jebongbo, da·ode anga gitalkode. Ia donaina. Gitalko an·ching iano skie ra·bitgen. Mo, iako charge ka·gipade dongja. Charge ka·gipakode anga ra·ja, kali ia GoPro-on charge ka·na man·a iakona, ini gimin anga ra·jajok. Dingtangmancha iako charge ka·na man·gipaba donga. Ini power bank-o charge ka·na man·gipa. Ge·sachi record ka·enjamon ge·sako charge ka·eming donna man·a. Indiaknaba man·a, indiba angni GoPro-da charger tekkameming shoot ka·na man·jolaia. Ini a·selba angni battery nosto ong·engakon. Angara charger-ko ino tekkam mariming record ka·eming bike salaiaro. Ini a·selba ia battery nosto ong·engakon. Gangpuaha battery nosto ong·enga. Indi daknabe ripengrang na·simang full charge, wal gimik charge ka·erang tusichipnabe ne. Charge ka·bo, somai gita battery light off ong·jokode, off ka·bo.